Lomba layang tali anam di daerah Pilubang. Dalam hitungan katigo, beko layang naiak. Dalam hitungan katigo, beko naiak layang lai. Saba dulu. Saba dulu lai. Ha. Satu, duo, tigo. Siahai. Oh, cabi-cabi. Siahai. Oh, cabi-cabi. Ah, panitia, langsung tolong dibawa kendaraannya ka mana? Tagak tali duo. Layang-layang ka dinilai. Palang gantiang biru ekor merah nomor 1. Ah, ko nyo ko layang ah, nomor 1. Palang gantiang biru ekor merah. Nah, posisi lai di tangah. Palang bangkai hitam nomor 2. Nomor 3 lah, nomor 3. Kapak merah, ekor merah. Ah, ko layangnyo. Kapak merah, ekor merah, ko layangnyo, Bang. Kuniang palang itam nomor 4. Rumah adat ijau nomor 5, salah paham tadi. Ah, tu nyo ah, rumah adat ijau tu ah. Pada dakeknyo je rumah adat merah. Biru polos nomor 6. Ah, ko layangnyo.